De jour en jour, le petit cœur qui bat tout bas, cette petite chose poilue, s'est mise à grandir et devint si grande qu'elle atteignit la taille de la plus haute des montagnes. Les nuages chatouillaient parfois la pointe de ses oreilles. Grandir lui donna l'envie d'aller plus loin, au-delà des montagnes. Elle voulait partir. L'ours ne pouvait pas la suivre. Ils se dirent au revoir, tendrement. Lorsqu'elle s'éloigna, elle crut un instant que son cœur allait cesser de battre, mais il n'en fut rien. Son cœur était juste un peu plus lourd à porter. Et le grand voyage commença. Elle s'aventura jusqu'à la mer. Elle apprit le bruit de l'eau qui se fracasse sur les rochers et s'étonna du cri des mouettes rieuses. Elle découvrit d'autres montagnes, bordées de lacs et de ruisseaux, et se laissa guider par le cours de l'eau vive. Fatiguée de sa longue marche, elle s'arrêtait, et quelques secondes plus tard, le paysage autour d'elle s'animait. Les animaux, d'abord craintifs, osaient l'approcher, et venaient jusqu'à grimper sur son grand corps. Elle prenait toujours garde de ne pas les effrayer lorsqu'elle se relevait pour poursuivre son voyage. Elle traversa de grands paysages, des plaines où le vent souffle sans contrainte. Des oiseaux volaient autour d'elle et se posaient sur son épaule pour reprendre leur souffle, le temps de se réchauffer au soleil. À la fin du jour, elle s'installait dans les herbes hautes. L'ours lui manquait un peu, ou beaucoup, et même très fort. Cela faisait comme un trou dans son cœur. Mais elle était heureuse de découvrir d'autres horizons et se réjouissait de le revoir à son prochain voyage. Les animaux venaient prendre refuge pour la nuit. Renards, écureuils, belettes, lapins, biches, tous étaient les bienvenus, à l'abri, réconfortés par le boum boum, boum boum de son cœur tranquille. Elle prit peu à peu l'habitude de rester là, longtemps, sans bouger, pour ne pas les déranger. Un jour, une nuit, et plus encore. On aurait dit une montagne endormie.